Apo tu? Oi, den kini yo ka mangecek yo bana jo Uda mah dah, ha. Apo lo ka kecek enti? Bantuak serius bana lah bantuak ko. Iyo serius den kini ko mah mangecek ka Uda. Kok nen awak kini ko bapacar mah dah. Alah lamo lah, 15 taun lo awak bapacar. Ya, alah ya. Digek di bapacar yo lai. Ha, amak jo abak den di umah den mah. Alah batanyo-tanyo, lai ka dipabinian no kau di Uda tercinta lo, bet-bet tu cek amak jo abak den di umah. Kok urang kampuang mah dah. Alah ebo no di mangecek en. Tuah, Eti tuah bapacar kateh ka bawah taruih no. Nak ka dipabinian gai no di Uda no. Eh, angek talingo kami di mandanga no dah. Ha. Eh, Ti, basabarlah kau, Ti. Jan kau marasan-dasak jo, Ti. Aden nak mandasak-dasak Uda lo. Jan Uda basasak-sasak cek Uda. Uda, jan basasak-sasak kecek Uda. Iko lah lamo adiak di mananti ko Da. Yo, agiah den janji dulu, Ti. Mambana nah. Jan janji ka janji, janji barapo taun Uda bajanji-janji dek sai Da. Jan bajanji-janji taruih Uda. Kok bajanji-janji nak jaleh model ko mah. Bialah Eti jo urang lain lai Da. Banyak urang nan di lakang lai Da, nan antri ka Eti Da. Jan model tu bana, Ti. Kama lo pai, Ti. Aden ko yo macinta ka Eti mah. Jadi, Ti, model ko, Ti, ya. Bukan den amuah jo, Ti, manikahi Eti tu sacopek. Kan den tau dek kau, Ti, apo karajo den dak? Mambadek lobuak, ilia mudiak, ilia mudiak. Tau kau, Ti? Balanjo urang kini ko, Ti, saminggu 500 ribu. Aden dak talok doh, Ti, mambali kau beko skincare, skincare. Antah kalau ka namo kau, Ti. Daripado kau badak pipa, nan badak pipa kampiu 5005 tu namo kau. Nan jaleh den babadak, nan jaleh kini o awak bagalek lo, kayo Da galek en den pun indak o. Atau ka bapacar taruih model ko? Eh, Ti, apo, Ti? Alun siap mental Uda lai, Ti. Ah, alun mapan iduik Uda ko lai, Ti, ah. Hai, mental Uda kecek en. Ka jadi apo Uda? Ka jadi tentara Uda, siap-siap mental Uda di siko Uda etong. Makasuiknyo tu mental untuak manikah, untuak kawin ko, Ti, ah. Ah, modal dak ado. Jo apo ngo paralek nyo, Ti, beko, ha? Oi, Da, jan dipikian masalah modal lu lai, jan cameh Uda. Sawah apak den Uda, banyak den ka awak gadai-gadaian ten nah. Bialah sawah apak den, kok masalah pitih mamiti, jan Uda pikian saketek pun. Sawah apak den awak gadaian bisuak ko Da. Nan jaleh awak kini bagalek gadang tujuah ari tujuah malam. Awak rental organ, awak rental kim, awak rental DJ, awak rental gabab. Awak oyak pentas tu Da. Iyo, Ti? Iyo lah. Dari tadi kau kacau le, Ti, ya. Yolah, kok lai amuah Uda manikah jo den, bialah awak malapor kini lah. Ka mano malapor, Ti? Hei, Uda, ka jorong lah, nah. Adeh, yo manikah jo den, Ti. Iyolah, Da. Ah, malapor, pai, Ti, pai, ah, malapor. Tu iyo tu. Iko bana lah katuju den, Ti. Iyolah, leh, ha. Pucuak dicinto, ulam pucuak nan tibo. Ya, capeklah nanyo. Apo cek lah pinggang Uda ko, Ti, ah? Apo pacak-pacak lah lu murim lah, mah. Bajalan lah kena ka manikah ka indak, ah? Ya, ya, ya. Sabanta lai. Awak muhurim, Ti. Ah, jadi tenang. Ti, sabar, Ti. Dah, capek dah. Bagalek dah. Assalamualaikum, Pak Jorong. Waalaikumsalam. Pono, mah. Iyo, Pak Jorong. Apo kaba, Kak Pono? Alhamdulillah, sehat, Pak Jorong. Duduak, duduak lo. Oh? Calon rumah ambo, Pak Jorong. Ah. Apo kaba kini, Kak Pono? Oh, dek, Pak Jorong. Ado paralu ka Pak Jorong, mah. Sagan lah manyampaian. Sapa lai, Ti? Eh, kecek lah, Uda. Kapan nikah dah, dak, oh? Oh, iyo, iyo. Tangkal. Rancana ambo, Pak Jorong. Ambo ka batambo ciek lai, Pak Jorong. Ka babini. Iko calon rumah ambo, Eti namonyo. Jadi, ambo kamari ko, ka mamintak surat pangantar dari Pak Jorong. Tunggu dulu. Si Midah dulu, Pak, Pak. Si Midah tapi lah maningga, Pak Jorong, gara-gara taipok dek lamari. Iko gantinyo. Ko ganti kini? Yo. Nan ka bara? Nan ka-49, Pak Jorong. Adeh. Pono, Pono. Tapi mereka mah, Pono. Ah, yo, Pak Jorong. Manikah dulu tu, jo manikah kini babeda, Pono. Babeda baa lo, Pak Jorong? Makasuiknyo, beda pulo sistemnyo kini ko. Kini ko lah ado lo namonyo Elsimil. Ah, Eh, si Imel tu sanamo jo jando ambo tu, Bojorong. Indak jando doh, Pono, jando ka jando sae. Indak jando doh, Pono. Elsimil tu sebuah sistem, tapi rancak lah ado urang manarang ka Pono. Kebetulan, ado kawan ambo dari DP2KB namonyo, ke. Beliau ko mah alhamdulillah hadir di siko, ah. Yo, Pak. Beliau ko yang ka manarang ka Pono tu ko. Yo, Pak. Jadi, tolonglah tarang ka Pono ko saketek, apo nan Elsimil tu, karano Pono ko kapalo acok tantuak mah. Jalan acok tatungkuik. Tarangan jaleh ka inyo saketek. Ah, siap, Pak Jorong. Jadi, Uda samo Uni ko ka manikah? Iyo, rencana, Pak. Ado, Teh? Alah punyo sertifikat Elsimil? Ndak ado kalau itu doh, Pak. Tapi kalau sertifikat tanah, ambo ado. Ndak itu doh, Da. Untuak kini ko, bagi calon pengantin yang ka manikah, harus punyo sertifikat Elsimil. Ah, baa caro mandapeknyo? Caronyo dengan mangisi kuesioner yang ado di aplikasi Elsimil. Aplikasi elektronik siap nikah, siap hamil. Oh. Alah siap Uda nikah? Ah, kalau manikah lah dari dulu doh, Pak. Tapi kalau siap hamil tantu Eti. Ndak mungkin ambo doh. Kok baitu, paralu ambo jalehan saketek lai tentang Elsimil ko yo, Da? Oh, paralu, Pak. Nih, Elsimil ko program dari BKKBN yang lah bakarajo samo dengan Kementerian Agama untuk mempercepat penurunan angka stunting di Indonesia. Melalui surat edarannyo, nyo himbaulah calon pengantin sarupo Uda samo Uni ko untuk melakukan screening awal 3 bulan sebelum menikah. Jadi, ndak bisa langsung doh, Da, nih. Eh, alah, tatunda awak manikah ko teh, ye. Bukannyo ditunda, tapi awak persiapkan supayo Uda samo Uni dapek sertifikat Elsimil yang ka dibaok ka kantor KUA setempat sebagai salah satu syarat penting untuk menikah. Oh, iyo penting bana, Pak, ya? Penting, Da. Karano salah satu strategi percepatan penurunan stunting ko harus awak mulai dari hulu. Dari calon pengantin ko lah awak mulai. Selain itu, paralu juo pengetahuan tentang kesehatan reproduksi, gizi tambahan, perilaku hidup sehat, yang seluruhnyo itu bisa didampingi melalui Elsimil. Oh, baa caro prosesnyo, Pak? Jadi, yang pertamo kali Uda samo Uni lakukan ko, pulang dari rumah Pak Jorong ko, pai ke fasilitas kesehatan. Tes kesehatan di situ. Iyo, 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 iyo. Nah, hasil dari tes kesehatan ko, itulah yang ka awak inputkan di aplikasi Elsimil. Oh. Datanyo ko berupa tinggi badan, barek badan, status gizi, kadar HB, kemudian nanti Uni diukua tu lingkar paruiknyo, lingkar lengan atasnyo, yang seluruhnyo itu di-input di aplikasi Elsimil. Oh. Nah, nanti akan baru terdeteksi oleh TPK. Jadi TPK tu apo, Pak? Tim Pendamping Keluarga. Oh. Terdiri dari bidan desa, kader PKK, ya, kader KB, atau tenaga kesehatan lainnyo yang akan mendeteksi calon pengantin ko berisiko atau indak. Oh, iya. Kalau ternyata berisiko, TPK akan siap mengintervensi sesuai dengan kebutuhan calon pengantin. Kemudian, nyo akan terus memantau status gizi dari calon pengantin untuk mempersiapkan kehamilan yang sehat. Jadi, panjang prosesnyo, Pak, yo? Batua, Da. Soal ko ndak tahan lai doh, Pak, ko lah mandasak ka ubun-ubun ko, Pak. Ah, ado ciek lai, Da, ni. Selain sebagai media komunikasi dengan TPK dan juga screening awal, Elsimil ko bisa menjadi media edukasi. Karano di dalamnyo ado edukasi tentang kesehatan reproduksi tadi, tentang alat kontrasepsi, kesiapan pranikah, pencegahan kanker, dan banyak yang penting selain itu. Jadi, paralu bana Uda samo Uni isi Elsimil. Kan lah cerah lo utak kami dah, Pak, Pak. Salamo ko kami ndak tahu doh, Pak. Kan paralu, Pak, batanyo ka Pak Jorong, ado pulo urang dari DP2KB ka manarang kito. Jadi paham kito ti. Iyo, liak ndak basasak-sasak yo lo. Tahu ndak mandasak. Iyo, Pak. Polo baru dah, ha. Urang lah batanyo modeko, dah ndak lo pandai bapikia lo, Mak. Tarimo kasih, Pak. Kan paralu tu, ah. Ado pencerahan dari Apak. Iyo. Kok ndak, kami main hantam kromo, Pak. Ha. Siapa lagi? Awak isi Elsimil. Elsimil, Uda siap manikah. Adiak siap hamil. Saya Haji Kairunas, Bupati Solok Selatan, menghimbau kepada seluruh masyarakat Solok Selatan yang akan menikah untuk melaksanakan screening ke fasilitas kesehatan 3 bulan menjelang pernikahan, serta memanfaatkan layanan kesehatan calon pengantin pada aplikasi Elsimil. Ingat, cegah stunting itu penting. Hamil sehat menuju generasi emas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.